Jatno punya golok. Nah, golok ya boleh dikatakan golok keramat ini mah, ya golok jawara dulunya, golok jawara. Bener nggak nih kira-kira Bang Jojon ini, Bang Haji, bisa merembet di tembok? Bisa. Kayak cicak begini, Bang Haji. Iya, bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saudara, ketemu lagi nih di channel kami, channel Bambu Larangan. Nah, saudara, di video kali ini kami dari channel Bambu Larangan ya, saya Saiful ya, bersiraturahmi ke rumah Bang Haji Atmo. Nah, kebetulan sekali nih Bang Haji Atmo kedatangan tamu yang spesial, masih saudaranya sih. Ya, yaitu Bang Haji Muat. Nah, jadi saudara, ya saya datang ke rumah Bang Haji Atmo ini kebetulan sekali ya ketemu sama Bang Haji Muat. Siapakah Bang Haji Muat? Nah, dia itu dulu pernah jadi tangan kanannya Kong Haji Tabol. Nah, Kong Haji Tabol ini yang megang Cengkareng pasarnya. Nah, assalamualaikum Bang Haji. Nah, Bang Haji dulu pernah ikut Bang Haji Tabol. Asal muasal Bang Haji Tabol dulu yang megang pasar Cengkareng. Pertama kalinya Bang Haji. Haji Asmat aja Pak. Haji Musa. Musa. Haji Musa. Haji Musa orang mana Bang Haji? Orang Kosambi. Orang Kosambi. Ini apa? Kampung Duri. Kampung Duri, Kampung Duri. orang Kampung Duri. Nah, jadi Haji Musa ini orang Kampung Duri, pertama kali yang megang Cengkareng Haji Musa. Haji Musa. Orang Kampung Duri. Iya. Berarti tangan kanannya Bang Haji Kong Haji Tabol ya. Nah, kenapa itu sekarang dipegangnya sama Kong Haji Tabol nih Bang Haji? Karena kan orang tua juga meninggal dulu. Oh, jadi Haji Musa ini udah meninggal. Iya. Nah, jadi digantikan sama Kong Haji Tabol selaku kepercayaannya Kepercayaannya. gitu. Iya. Nah, itu saudara. Nah, jadi Bang Haji Muat ini ya tangan kanannya Kong Haji Tabol. Iya, beliau ini selalu ngikut kemana aja Haji Tabol melangkah ya, ini selalu nggak ketinggalan nih, selalu diajak terus. Iya, Ngintilin yang terus. ngintilin terus. Orang tangannya Kong Haji, tangan kanannya Kong Haji, iya pukulnya maksudnya gitu. Ya, jadi Kong Haji Tabol kalau ada masalah ya kasarnya Bang Haji ya. Kalau Kong Haji Tabol ada masalah, Kong Haji Tabol tinggal duduk manis sambil ngopi. Iya, yang turun mah ini nih. Nih, ya, ya bilang Bang Haji, ya kasarnya ini mah Bang Haji duduk manis ya biar saya nanti yang tanggung jawab. Nah, ini. Nah, dulu kan zaman-zamannya kan ronggeng Bang Haji. Jaipong, jaipong, jaipong. Nah, itu waktu zaman jaipong itu Bang Haji juga ikut jaipongan juga tuh, nari-nari juga tuh. Ya, gitu aja gitu. Ngibing, Oh, ngibing ya ngibing. Itu tahun berapa Bang Haji? Tahun 70. Oh, tahun 70. Nah, pertama kali ngibing nih yang paling enak gitu, yang paling enak rasanya itu. Itu di daerah mana Bang Haji? Di daerah Kerawang. Oh, daerah Kerawang. Masya Allah. Tempatnya di sono mah. Iya. Oh, sempet sesempetannya di sono. Iya, coba itu. Iya, kemana aja sampai. Iya, siapa sih nggak kenal Bang Haji Tabol? Kong Haji Tabol. Iya. Masya Allah. Iya. Kenapa Bang Haji? Ini kan sebagai kalau ada orang mau pengen jadi ini apa jadi palak kuli, Iya. yang tanda tangan ini Haji Tabol. Kalau Haji Tabol kagak ada, saya nggak Oh, gitu. Jadi minta persetujuannya Kong Haji Tabol. Kalau Bang Haji Tabol nggak ada. lagi nggak ada, Bang Haji yang keduanya gitu. Lurah-lurah itu harus tanda tangan Haji Tabol. Oh, lurah-lurah tuh. Iya, Masya yang kalau yang pengen jadi palak kuli. Iya, benar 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 Pengen tahu. Benar benar benar. Jakarta Banten aja ya. Iya. Jakarta Barat ya? Jakarta Barat. Jakarta Barat, saudara. Iya. Nah. Jadi saudara, ya dulu pernah nih, ya dulu pernah ada nih seorang jawara juga, ya sampai sekarang masih hidup sih, beliau ini masih hidup. Ya mungkin umur udah ya lumayan tua juga, 80-an ada. Ya, ya Bang Haji juga sama kan ya, 80-an ya? 80, ya. Nah, siapakah orangnya yang disebut jawara itu? Bang Jojon. Ya, orang kampung. Ya, Jojon. Jojon apa namanya? Amsuro. Amsuro. Jojon Amsuro. Nah, jadi dulu pernah Bentrok nih, dibacok-bacokin. Iya, cuma dia mah diem aja. Ya, itu bener, Bang Haji? Benar, orang Madura. Oh, orang Madura itu dibabat ya? Iya. Nah, itu gara-garanya kenapa itu bisa bentrok sama Ya, orang Madura? gara-gara yang membelain saudaranya. Oh, gara-gara Adiknya. oh, belain adiknya. Adiknya. Eh, adiknya kenapa bisa begitu, Bang Haji? Adiknya kerja di situ nggak boleh sama orang Madura itu. Iya, terus? Jadi nggak senang orang Madura. Ah, iya. Ini tuh diusir. Oh, diusir. Iya. Ya, adiknya Bang Jojon nih. Iya. Iya, terus? Jojon dia lapor sama Jojon. Iya. Jojon datangin di sana. Oh, datengin. Jalan mau gitu jalan, dia jalan cegat. Oh, di jalan cegat Bang Jojon ini. Iya. Terus main hantam-hantam aja, Main bukan hantam nanya. aja. Oh, nggak pakai nanya lagi, enggak. Main hantam-hantam aja. Iya. Lah, itu emang bener kagak ngapa-ngapa, Bang Haji? Kagak. Oh, bahkan ditembak pun dia mah nggak ngapa-ngapa ya? Oh, dia kata gatal nih, dia kata gitu. Oh, kata Bang Jojon gatel. Iya. Saudara, ya dibabat abis, dia kata gatel. Ya kalau kita mau udah berdarah, dia mah gatel bilangnya. Tuh, coba itu Bang Jojon, iya. Sekarang beliau masih ada. Nanti suatu saat kami mau silaturahmi. Iya, mau silaturahmi ke rumah Bang Jojon. Nah, saudara. Nah, jadi saudara, bener nggak nih kira-kira Bang Jojon ini, Bang Haji, bisa merembet di tembok? Bisa. Kayak cicak begini, Bang Haji. Iya. Waduh, kayak si Pitung filmnya. Iya. Ini nyata, saudara. Ini nyata ya, Bang Jojon ini ya, dia bisa merayap di tembok kayak cicak. Iya, lengket di tembok. Nah, satu guru satu ilmu sama Bang Haji Muat dulunya. Nah, kenapa Bang Haji ini bisa bercerita? Bercerita karena satu perjuangan. Ya, satu perjuangan sama Bang Jojon. Ya, dia ilmunya itu sama, sama. Ya, emang satu guru satu ilmu. Ya, Bang Haji ya. Iya. Nah, gitu tadi. Saudara. Jadi dulu Bang Haji juga dulu pernah ngedenger-denger, saya pernah ngedenger ini mah Bang Haji waktu di ini emang pernah itu orang ini apa golok ya, ditahan apa gimana itu sama orang mana? Saya Banten apa Serang ya? Oh, di ini di Labang kapal itu. Bandara sih? Serang, Iya. Itu gimana ceritanya itu, Bang Haji? Iya, itu mau diambil kerjanya Ki Haji itu di Tabol. Haji itu. Oh. Haji apa? Boncel, Majar. Oh iya, Haji Boncel. Boncel, Iya, iya. Haji Boncel. Itu kenapa Haji Boncel itu? Iya kan dia kepala polis sono. Iya. Saya suruh sono. Iya. Jadi dikacauin di mau diambil, Mau direbut. sama orang Kulon. Sama orang Kulon. Iya. Langsung saya datang. Iya. Saya panggil aja udah golok saya ambilin. Iya. Jadi Haji Boncel ke rumah Bang Haji nih. Iya, ke rumah Cetabol. Iya, minta bantuan lah gitu, minta sedikit saran gitu lah ya. Nah, jadi Bang Haji langsung ke sana. Ke sana. Gitu. Nah, ketemu udah tuh sama orang-orang Kulon itu. Ketemu. Apa Bang Haji ngomong kayak gimana itu, Bang Haji? Ya ngomong aja. Iya. Ya kan banyak itu polisi, tentara apa itu, kan nggak berani. Jadi kita aja. Cepat, lu golok lu sini, ke sana sih. Pada ngasih golok semua. Oh, goloknya diserahin semua ke Bang Haji. Iya. Padahal nggak kenal itu ya. Ya nggak kenal. Saudara, ya Bang Haji Muat, iya, masya Allah. Karena beliau ini orang jujur, saudara. Ya, orang jujur, dia mah, ya benar ini mah. Kita juga nggak bohong, orang jujur dia. Nih, ini ya dia bersuara aja, orang-orang bisa ngedenger. Iya, padahal nggak kenal itu. Iya, nggak kenal. Seharusnya kan orang nggak kenal kan mikir-mikir ya. Iya, ini mah enggak. Iya, langsung percaya. Gitu. Langsung nurut. Karena beliau ini jujur, saudara. Iya, beliau ini jujur. Kita juga pengen minta nih ilmunya nih. Iya, biar supaya tuh suara kita tuh, ucapan kita tuh didengar kayak gimana itu. Susah banget. Modalnya jujur. Modalnya jujur. Iya. Jadi saudara, ya saya juga berkah banget nih. Ya, berkah banget bisa ketemu sama Bang Haji Muat, yaitu salah satu tokoh masyarakat ya, sekaligus dulunya jawara juga. Ya, jawara Cengkareng. Nah, jadi asal muasal dulu ada cerita di kayu besar. Nah, Bang Haji kan dulu kan wawasan kayu besar kan lama nih. Ya, di kayu besar. Bener gak nih ada yang namanya Sarman? Sarman panggilannya Pitung. Nah, bener gak, Bang Haji? Betul. Nah, bener nih. Nah, itu gimana jalan ceritanya Sarman Pitung ini, Bang Haji? Bisa dinamain si Pitung? Iya. Iya, karena kan dia tukang ini sama kalau kan kasih pitung dia mah. Oh, nggak mempan dia apain gitu. Iya, pokoknya mulutnya udah dia ngomong sama dia takut sama dia. Oh, jadi semua orang pada takut sama dia, Bang Haji. Lahan. Iya. Oh, jadi itu katanya dulu dia pernah lahannya banyak, Bang Haji. Iya. Oh, jadi setiap ada lahan orang punya orang diambil sama dia. Iya, dia ambil dia. Oh, diambil sama Sarman Pitung nih. Iya. Gitu. Ya misalkan ya di sono siapa nih lahan yang punya nih? Siapa jawaran itu didatangin sama dia? Iya, datang. Oh, didatengin. Itu dia datang diajakin berantem apa gimana tuh, Bang Haji? Iya, mau diambil itu kerjaannya. Oh, di kerja. Eh, lu coba setor sama alah, sama gua gitu. Oh, gitu. Pada kerja. Oh, iya. Iya. Itulah yang di kayu besar yang dinamakan Bang Sarman Pitung. Ya. Jawara tempo dulu nih. Ya, yang nggak mempan ditembak Gitu kan dibacok. Macam si Sanam, Heeh. si Sata, itu saya kasih kerjaan. Iya. Gudang-gudang saya kasih. Iya. Ambil sama Almarhum Sarman. Itu kagak ngelawan, Bang Haji. Ya kagak ngelawan lah, orang si Sarman sering kemari. Urarangan. Masih keturunan. Nah, dia itu dulu bergurunya di mana, Bang Haji? Sarman. Ke Wasama. Oh, Wasama. Gurunya. Nah, kira-kira Bang Haji dia punya permainan apa nih kira-kira, Bang Haji? Sarman Pitung ini. Ya biasa kayak mainan Wasama aja. Seliwa. Seliwa. Oh, seliwa. Saudara, Sarman Pitung dulu, iya, permainannya seliwa. Iya. Dia punya guru di Bambu Larangan namanya Wasama. Ya, Haji Aji Sama maksudnya. Saudara, saya pengen tahu nih, Bang Sarman Pitung. Meninggalnya beliau kan almarhum ini kenapa sih dia bisa meninggal? Ya kan dia kan kebal, dibacok ngempan, tembak ngempan. Nah, kita tanya nih sama Bang Haji. Bang Haji, bisa dijelaskan nggak kenapa Bang Sarman Pitung itu bisa meninggal itu kenapa? Bisa dijelaskan nggak, Bang Haji? Karena dia jadi apes. Oh, apes ya. Nah, sama siapa itu Bang Haji meninggal Ya ya? sama si itu. Mas Buntung. Oh, Buntung. Buntung. Raang, Buntung, Rain, Nian, berempat. Oh, diberempatin. Iya. Oh. Jadi itu ini Nian, Buntung, Nian, Nain, sama si Akeo ya. Iya, Itu Akeo. saudaranya tuh. Oh. Saudara sepupu ya. Enggak, saudaranya nih Oh, saudara. yang ini sama si sama sepupu. Iya, berempat Makanya saudara. sebetulnya mah kalau saudara ayam kagak ngadu. Iya. Cuma redeng-redeng doang. Iya, nyering-nyering dong. Iya, orang jatuh apa? Masih keturunan siapa? Adalah turunannya Kironda. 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 Jawara juga ya, Bang. Iya. Kalau si ini Girian nih, ini sama ini. Itu saya masih kena ipar saya. Oh, masih ipar. Iya. Karena kan saya pertama kali tahun 62 saya kawin sama cucunya Kironda. Oh, jadi Bang Haji tahu semua nih. Tahu. Iya, benar. Nah, jadi Bang Haji itu matinya diapain tuh, Bang Haji? Bacok. Oh, dibacok. Kok bisa mempan, Bang Haji? Ya apes. Oh, udah apes. Orang apes. Bener, Yang bener. bacok itu siapa? Yang bacok siapa tuh, Bang Haji? Ya itu si Buntung. Oh, si Buntung. Raang. Nah, saudara, ya itu tadi cerita sejarah ya Jawara Tempo dulu. Ya, mulai dari kesenian, ya silatnya, ya bahkan jawaranya ini ada semua di sini nih. Ya, kebetulan sekali channel Bambu Larangan istimewa banget ini tamunya nih. Ya, Bapak Haji Muad. Bapak Haji Muad, ya yaitu dulunya megang cengkareng kepercayaannya Kong Haji Tabo. Nah, Bang Haji Atmo punya golok. Nah, golok ya boleh dikatakan golok keramat ini mah. Ya, golok jawara dulunya, golok jawara. Nah, kira-kira nih saya juga pengen banget ngelihatnya nih. Coba Bang Haji dah. Nah, nih goloknya. Gas mandor, Bang Haji ya? Iya. Moga mandor apa namanya? Jawara lah gitu ya. Jawara juga centeng. Oh, bekas centeng, Bang Haji. Centeng jam dinding. Ini yang punya namanya ya semua usah disebut namanya. Ya, nggak usah sebutkan namanya dah. Tapi dia sebagai centeng di Jadi Bambu Larangan. Ya, dia di Bambu Larangan. Nah, kira-kira Bang Haji. Nah, maaf ya Bang Haji ya. Nah, ini golok-golok tua. Golok tua apa golok-golok ini yang tuh Bang Haji? Iya. Nah, tuh saudara, ini golok tua katanya. Ya, golok keramat ini. Tua ya. Pernah makan orang nggak nih Bang Haji? Pernah, ya. Nah, ini golok Makanya kagak ini. Iya, nggak Diapain hilang. nggak bisa hilang. Iya, benar. Pernah makan orang, saudara ini. Golok ini pernah makan. Makanya dinamakan golok keramat nih, bambu larangan ini goloknya. Digosok begini aja nggak bisa. Nggak bakal hilang, Ya, ya, Bang Haji. diapain? Ini golok bambu larangan, saudara. Golok tua. Iya. Bahkan golok ini pernah makan orang banyak banget ini. Iya, ini goloknya nih. Nah, Sekarang yang megang sekarang yang megang Bang Haji Atmo. Nih, yang megang nih Bang Haji Atmo. Diwariskan ke Bang Haji Atmo. Gitu. Ini sebetulnya ini golok. Nih, saya tahu ya. Ngomong bapaknya bapaknya Bang Haji. bapak saya. Ya. Iya. Rina. Hah? Iya. Golok ini golok engkongnya. Engkong bapak. Iya, golok bapaknya Bang Haji. Iya, Golok bapak saya. golok ini. bapaknya Bang Haji dari turun temurun. Nah, ini beliau ini guru besar bapaknya dulu, guru silat. Masya Allah, iya. Sepak boler. Iya, dari perguruan sepak goler. Nah, jadi saudara, ya golok ini golok keramat. Nah, kenapa dinamain golok keramat? Udah makan banyak orang. Ya, bahkan Bang Haji juga pun tadi menebaknya, iya udah makan banyak orang, soalnya karatnya pernah hilang ya Bang Haji ya? Iya. Nah itu, jadi peninggalan ini, peninggalan bapaknya Bang Haji Atmo. Nih, Pak Haji Atmo ini punya bapak. Nah, jadi turun-temurun dah nih ya Bang Haji ya? Iya. Kita mau ngeri banget megangnya saudara. Saya tajam banget goloknya. Ini golok tua banget ini, cuman masih bagus banget. Masih bagus, kayunya pun masih bagus. Iya, saudara. Nah, jadi kita sudah tahu nih, Cengkareng, pasar Cengkareng asal mulanya itu siapa yang megang? Mungkin sampai saat ini ya Bang Haji ya? Iya, Iya, sampai saat ini masih Haji Tabol yang megang. Iya, bahkan sampai sekarang nih. Iya. Nah, jadi saudara, ya di video kali ini ya bukannya berarti kami menyombongkan diri, tetapi saya ingin berbagi pengalaman tentang Bang Haji punya pengalaman, ya, atau Bang Haji Atmo juga punya pengalaman, semuanya gitu. Nah, jadi apabila ya ada kata-kata yang kurang berkenan di hati saudara-saudara, ya dimanapun Anda berada, kami minta maaf yang sebesar-besarnya. Ya, bukan kami itu menyinggung atau menjelekkan siapa aja, bukan. Di sini kita cerita, ya cerita. Nah, kali Bang Haji ada yang mau disampaikan kepada saudara-saudara, ya? Ya, bagi saya, ini sebagai penyampaian untuk membudidayakan atau melestarikan kebudayaan Betawi agar jangan sampai hilang begitu saja, lenyap. Maka diadakan seperti ini, dibikin video menceritakan sejarah-sejarah tempo dulu begitu. Iya, dari mulai silatnya Bang Haji ya. Iya, dari Biar mulai tidak silat. punah ya Bang Haji ya. Nah, kali Bang Haji Muat, Muat. Iya Bang Haji Muat, ada yang mau disampaikan sama ini? Oh cukup nih, ya. Nah saudara, ya, bagi yang belum subscribe, subscribe dulu ke channel Bambu Larangan. Nah, jadi saudara, ya, di video kami ini, ya, mau sejarahnya ada, ya, keseniannya ada, silat punnya ada, ya. Jadi sejarahnya ini, ya ini tadi, ya, cerita jawara tempo dulu. Nah ini dia, ini jawara tempo dulu nih, ya, tangan kanannya Kong Haji ya, nah Kong Haji Tabol yang megang cengkareng. Nah, ini tangan kanannya beliau, saudara. Nah, mungkin ya hanya segitu aja di dalam video kami yang kami bisa sampaikan. Apabila saudara di video kami ya ada kata-kata yang salah, baik itu yang sengaja ataupun yang tidak sengaja, kami dari channel Bambu Larangan, yaitu Saiful Anwar dan Bang Haji Atmo ya, Bang Ali dan Bang Haji Muat ini ya, kami minta maaf yang sebesar-besarnya ya. Oke, jangan lupa subscribe ke channel Bambu Larangan, like, comment, and share kalau perlu. Nah, mungkin semoga video kami ini bermanfaat bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai ketemu video selanjutnya, saudara.